Neli hirjir chengche aphan than, ne kachinghon jirpo lapen jirpi, korte ingjir lapen kadokave ne kachinghon Karbi arat kedo-an aphan kardom pajirlo, kardom. Neli kehirpon ahirjir kechokche kelele do pusitame diya ponpo pusi ning chethelo. Neli hirjir kehir ate-ot sitame pajume pon thekthe, bonsitame neliphan nangkachinghon pen pini arni an ke subscriber sitame 216 an ne chethek pon longlo, ning chingsampiklo. Kadokave ne kachinghon Karbi arat do-an aphan ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Ansose ning nangpathedunpo pusi ning chethelo, kardom. Sangkok longle akehai J.I. Kathar aphan ne kangjinso acharnam dolang. Damtang asengkan acharnam, rijak hongni ot pringprang, bangpohur police putang, chartengla rijak do-ang. Munthi dam ne kaike alangphan, lake radet apharman. Alangli non saru arta ta asap alang dojoi longlelang. Lake longri longpat apharman, chetodunang radet do-an. Alangli ekeja APHLC putang. Lake radet apharman, Hemprek kevanji putang. Lasi ning isi dopet lonang, liso Karbi arat do-an. Kethek kere charlidunang, kilu kangtang pavir lonang. Alangli ekethan acharnam, lake Sixth Schedule aron putang, lake ahok acharnam, tokdaklo along aron atang. Rani ruve charsilun, lake longri longpat akesung pajokji atum. Runme do-an akesung tene-et alanglitum, lake radet akesung pajokji atum. Alangliphan sorsa do-an, nesengve oidunjin chenam. Alang radet apharman ta sorsa dojilang. Lita sengchelar sinang, kilu kangtang ke chokchelang. Lita Hemprek nangjilang. Ekhei kangtangji aphan, kethek aphan manpinang. Jakong pen ke chokchelang. Bidi do atum paklemnang, paklemnang J.I. Kathar. Ning chethe donang alangliphan. Choningrilo ne kaike ta nanglitum aphan.